mna kubekho umuntu ucaba ubani nesitutudu. Okay. Yabo. So lo muntu bese McIntyre. So iMcIntyre yabe inayo ipatient e1 omecha nalo muntu. Kwabe Livingston nami ndimecha nalo mfo. Kwabe bakhona nabanye abantu beziphunga abamecha nalo mfo. Sure. So kwacaba siba yi4 sizobenefita kulo muntu. Yo. The city of Gqeberha brings you Kunjani Podcast. Aisani, busy with Gqeberha in Dontani, Namani, Johnny Abulisa Pakunjani. How we gonna grow if we ignore our youth? How we gonna know the death of Biko and Chris? Waterways. Kubeko namasiko organjani, uvuyo zenge meko nokubele nobathwani nomculo chazimeko uzosiya kwenzwa njani ivibe izeno nene noma isiphino Kunjani Uhle. Right khuluma man. Kunjani ku? Mina uhle nokuthi man. Ukhona. Leyina bone yasengqoshwa. Guys, into masiyilungisa ababukeli apha i-podcast ayikho about you i-about i-guest yethu but singekangeni nongena ku-double shoot le nto kaMugra ivelaphi ndizawucela mamela phambi kokuphendule ke ne i-podcast ene-HD content uthetha unyani zodwa apha yabo so usichazele kakuthi uba le nto kaMugra ivelaphi yini ingathi nayo intwana nayo into esenzeka le nto kaMugra Uqala ngo-H. kwakhala u-H That's right. Apho nisuka khona mnisuka eSwiti. sure eSwiti egama kaLuvuyo ngafanele uhle pha khona ubuza Luvuyo apha khona uzoxelela ngoba. Okay. alazi area Ba kula area yami kuthiwa Graham. Ba area engihlala kuyo pha kuthiwa Graham. alright And then ke ngoku umuphu usuka pha kula Graham. Indaki lo. Yes. alright idaki yaxoba izabandele kaGreg Ibonile idaki ba isounder bo lebhulu. yeah yathatha i-shortcut Lebhulu. Naba bhuti ke Yeah. ndanichomene nabo ngaba abayikhawulezisayo le nto baqolwe man. izabandele Ichomi yethu le lo ka Graham. Asinobona eTshongwe. Man ngumugre lo. Sure. Yebo. So ke okona ndibambe ngalamugre ukuthi uma uzobuphikisa Mm. hayi ndokubambele and inintsi ke laa nto ukuthi wena Braluvuzi into yoba xa unegama lakho lakokwenu ufumanisa uba kuloo ndawo uhlala nabantu kuyalazi umzekelo nabantu abaninzi banothuba ndinguzwanele ungothi uyowa ndinamagama lapha ebhayini negama lasengqushwa ndinegama maninzi kamani uyayazi loo nto leyo mna apho ndifika khona ndifika ndithi igama ngothuke ukothuke ndihamba naye lo uthuka kubizwa bizwa mna cash but ke asikho lapho man Democrat siyabulela bantu kakhulu ba ulenzile ixesha loba uze apha. We had a conversation nolonwabo and he shared i-story sakho which we thought uba yo si-interesting kakhulu and baninzi abantu bakhulu abaninzi abanofunda kubali lakho so samcela ke uba mawusondele manje uzoncokola uzonceda millions of people. Abanye bayasilandela abanye bayasibuka nje but bayakwazi ukulandela umsebenzi esiwenzayo. They'll get to know and see story sakho uncokola naso namhlanje ke before we get to i-story nonobangela uba ube kanti lapha sathanda nje kancinci nje ukumazi lo muntu malunga nje nemvelaphi yakhe kancinci nje njengoba usitsho uba ungosengqushwa. If you can just take us mhlawumbe uphuma ekhaya lingaphi nebangaphi uzalule apha inkaba yakho just nje a short childhood life story sakho. Luvuzi. No mna ndiphuma engqusho. Sure. Mna nje waseJozi. Okay. alright Mna ndize nomama beBhayi. Okay. Mama wandishiya kumakhulu Sure. eZwide. Yazi musixana ushiywa nomakhulu ebetha ngetiming Sure. because mama wafika wathi wabeBhayi wandishiya wahamba buyela back eGauteng. So ndaqona umakhulu manje sesikolweni madibane esikole. sure Yabona. So ndathi xa ndipasa ustandard 1 qonda mbuyele konto leyo. Uyabuya ndilibazisa. Kwakho ivengile phaa kufuphi phaa apho ndihlala ngakhona. From Cape. So isikolo isikolo ndandifunda kuso sasikufuphi apha eMnqophiso. So ndandisuka mna ndiyohlala phaa Cape ndihlala ndibethela 12 ndijike ndigodluke.
yebo akalibali umapolisa akanangxaki mos umakhulu ngibeni mfo until ke ngoku kwacaca into yobana eyayidibhase le itindo yayo uyayibona le so ndaqala ke ngoku ungena ndibana neetracer lapha kakhepha okay yebo ayisho ndaqala ndiyalamba ngoku kaloku uyabona le kwacaba ke ngoku nala nto bemali ethunyelelwa kum eRhawutini kunokumakhulu because inyani ngeziyavela ndiyacinywa ngoku and ngoku sendiqala ngoku ndiyabe ndilala so ndafumaneka sure kathiwa ndasophakazakele kulaa ndawo kuthiwa iHome yebo so amabanga am ke aqale phaa okay uKathu sure ndaqalisa uthupha eHome so ndithe xa zampasa laa thula tsibitanga yeyi ndabaleka good ndaphinda kwakwakho umabubusi lama ngokazizindlu phaa njengoba kwezaa zindlu zipakaspa ndazimela phaa tyhi ndathanda omnye umama wathanda undithuma imbombosi akandibuzi uba ndihlala njani apha endlini lakhe hayi mane ndithuma imbombosi ndahlala phaa imbombosi zamanzi okay ntombi so ndahlala endlini laa mama akandibuza uba uvela phi mntana ndini ntoni isikolo nento hayi qha yena uvele le mani wayethengisa obutywala obu okay obuchip obuchip so hayi as long ndisitya qala qonde imandi dikiwe bawula nebhayisikili mani BMX nyuka Algoa ndipha kweza plant kweza parking kweza swing nabo ndibe ibhayisikili phasa ndileqa sandiwana zabelungu ndeqala ndifumana ndantwana andiqhekeza zandisaqhekeza zinjalo kweqhi amapolisa andathathwa tyhini sidala zikufuna kakade straight Kapa hayibo eHome so bumke eHome kaloku so ndikulela kulaa Home ke umntu opase u-2 ufundisa u-1 okay umntu opase u-3 ufundisa u-2 so mna ndafundiswa ngumntu opase u-3 yapasa u-2 so kathiwa mandigoduke ngoDisemba siyathestwa ke ngokuba uqeqeshekile na so yaba imistake yabo leyo ola jamukra hayi bayibhatya zakho ngwe hatsho kaloku bayibhuda phaa buya ngeflight ayisho sinxityisa ii-tracksuit zethu sibahle banethemba noma uzawubuya fika kwethu apha e-airport tyhini nangu nomakhulu apha uyavuya umzukulwane wakhe akayazi uba yho andibuyele lapho aqala ke ngoku sekuthiwa mukre ndaqala yho hayi ndabastudi hayi thini age ngeli xesha mhlawumbi andimncinci qha ndistudi sure sinegane eyi-1 ezitshomi zam andonqeni iphatha andistudi saqala ndabanjwa kwacaca uba ngoku andisendanga yeHome indange hayi kaloku ubanjwa kwam mna ndibanjwe ngoo-90s kwakusekho ii-lectures ngoku ubona iimputu zam zihamba ndinezaa steps ze-lectures zaqala i-3 that's why xa ndinobanjwa namhlanje nawe kuthiwe siyagwetywa before ndigwetywe mna kuthethwa into eninzi uqonda uba yi-habitual criminal qalwa ngezaa lectures zintathu sisigwebo ezi whereas wena wathatha light sinyuke iphinde ibe senye zibe yi-5 ibe zezokugqibela ziyi-7 emva koko like 3 years phezu kwaloo nto kaloku umane uphuma ndiphinde ndibuye ndiyakuva ke ngoku ndihamba nawe akho nto ndiyenzayo ngenye oko nandiphethe loo mphuna lekani yabo uye za-3 years afika lapha kade ndajoyina inombolo heyi angathi kusekhaya apha ndawo amantsukamo sapha kona ndiyenzayo ngenye ndaphuma hayi ke ndabuya ngo-96 ndibuya ngento engathi nengqondo 10 years
So uchola 10 years nje ndingaqalanga wenze ntoni ngosoduthi gotye ikokoroba ni. August. Okho lenza into Yo, so la matyala kayapakishana kude soboma amalo Apakishani. grand makasilanto ke masimgwebe no isibonisi. kwenzeka ntoni NSZ Mosisi uyabona bokuqwalasela mhlawumbe ngelinye ixesha xana kuthiwe okanye kuthiwe amanye kudala izenza izinto qha bengafaniki. You understand? Ayonto yobana ufumaniseka ugwetye likhise 1. Okay, Cha. ukudala No ufunwa qha usobethelwa nezinye izinto because of uthi kofunyaniseka mose uxana aba bantu bekulanto bekubamba ne kufuna uqonda uba unostandards bani uchaza unostandards 2 qomba yeah. lo Kudala uye lo musha bani wenza ntoni andiphangeli he kodwa na imali uzikhupha ngebhedi phila njani yesitori lo muntu lo muntu lo kudala esenza izinto qha so banendlela bona yobo abazidibanisela ngayo ndihleli ke nakuleya hayi ngo-93 bandigweba 18 ndaphuma ngo-2003 ngo-2003 ndaphuma ndingenayo kwa yande ndicimba mna yabo kusase ndingenayo ne-direction kukho o-3310 kukho Lost yabo Alcatel. okay ndathengula enye kuthiwa i-6210 Yayibona. yes Nokia. sure banibhanqa ngala cover le uyivule qoma nawo semcimbini Yeyi. qoma nawo semcimbini Yase-TV. ngoku ingxaki ipi akho mntu ndifonelayo liphethe nje le nto ungeke 18 years ago Ungekho 10 years wamanzi bakulibe 10 years wamanzi yonke lehlala kuleya 18 ndahlala mkhulu man thina ndiyareydo kayili ndingumjidi no phofu iqalaphi ingxaki ngoku ndibumama mtshatile okay ngoku ngixela ngecawa thina le nto qala qonda mandimbambe lo priest upriest ngeba ndikubawula inkonzweni everyday man qha ke ngoku kwabantu bandisayinisayo nganenzile Bafika ndikho. ndisayinise kaloku ndenzele iphepha lethi mana ngomvulo ndifumaneka nangoLwesibini nangoLwesithathu zonke izimiselo zokuzibeka ndizonika abantu bahlukane ngabantu priest wayenze ingxamile ndaqonda yo yandikhupha ngala gate wandikhupha ngala gate le David uyela ngepho square evule andikhangela ezinye ibhuni pha bendihleli nazo ndayifumana enye ngeyi-1 ayixele ijonge ibhayi ayikho ngolehlobo imali sondlele ibhayi khona imali bebhayi bacaba hayi izibhala zacina yenza imisteyiki yeqinga imini ngicawa pha ngiqalele into yobana jonga ineentsimbi ezimbini ngicela ndizigcinele ndathi izigcinisa ba sapha iparolo yami yaphela lenyanga ezayo Trinity. qonda yadlala lo and kudala ngigezelwa ngoluthathu utshate nomama Thixo ya. le nto licawa mama kaloku uba mna ndiphume ngoku andisayicawe ndithi hayi kaloku Insenzela ukuthi ukhuleka kulama kamane labo benzithi ngibhale bazawubetha imali eFriday. kaloku into icawini kokoko Yeah. okoko Awuphangi. kaloku ndiyangecawa ecaweni Sure. ngecawa ubuya kwami ecaweni kuthiwa kukho ipractice ngomvulo kuthiwa yisisimiselo ngolwesibini ipractice ngolwesithathu ngolwesine ipractice ngolwesihlanu iqhekezo lesonke ngomgqibelo hayi Postile, ngoku Yeah. no Ayiposti. tyhini thixo hayi andiyi Ndize. qala ngoku nengandothi apha endlini yam qonda ukhenxa yazi nethuna intsimbi apha lo mntu lo ndakumqhekeza mna Yep. asuka ndapakisha wathi umamam uhambe ungaphinde ukuze ndathi hayi ndimkeni endlini akho Yep. ndahamba Davisha ndazanganenwa heyi
ifika ibhayi into ezijikile Ndiyacela. into ezijikile yo cha imali khona 2003 Yabisela ibhayi ngoku. hayi imali khona Yabisela ibhayi ngoku. phela 2 yemiphi umkhulu nomncinci khona ya mangancane ke khangela intwana ehlala phaa imatha qayasweleka ngoku Thabo dikse nantoni apho yadayi tonight encinci yadayi nento enkulu lapha sikhangele Sebenza. hayi ke ndaqala khona atshona ezinqolweni zemoto Thatha imoto. athatha ezimoto ungacima ndikubathela insuku Ndothuka kwayeso sibini kwathi because imoto ayifihle kunasepokothweni kwafuneka ukhwele kuyo xa uyithathile. hayi kaloku le nemali Uncamisile. Nkosi yami yazi ndiyithatha light yo. no ndiyaqula Awunasibindi neLiverpool kodwa. ndiyaqula kwekwe ndiyaqula unatasathi ndiyaqula kwaye into yoba ndixa ndaza nathu bendiqula ke nguya kula madoda La madoda axhobile and awazofeketha nawenza kuthumula bakwabomu zona. kodwa ke sebendiqonda ngokuthi hayi siyabulisana xa sidlula ayiqonda uba yaguga le njalo Kwaguga njalo. hayi so ndancedakala ke phaa because benikwazi udibana bo-100 and nto nakulaa nto yayibona le yaqonda ngoku nathemba laa nto khame ndimisa into ngale nto andithi la makhulu swelekile ngoku nantsi laa ndlu ishiyekile maso akho omnye umntu ngoku endiqhela loo nto lo uthi kuba waye watshata yena ngoku thina singekho so uthi indlalitayo Sodlala. kame ndabuya wena njongo ubuya late ubungekho qala lo yena njengoba makho wami so wambizela ke ngoku abahlali qha ndabacacisela nawo njongo zenila lapha nani ningamshiyi yena because Eyisho. ndizobuya ngalithi zabala lapha And sebekhona baqonda apha ereni hayi zange ndingaqondwa Esho. zange ndingaqondwa bayakwazi ubhenya uyotsala. hayi zange Cash. ndingaqondwa nangoku wena desert ungafana uya kwa-area njengoba ndisigulane ndinje akuphanjanelo ba Akuboni kwami nasensoyika nokwenza le podcast because ndisike ndakoyika. dibela manqila rongo Andisekho nasho into uyathembakala. Kanti ndikhe ubhekela kancinci. Sure. ayishem ndafika epakishe nje unonantsika bakhe Yeah. yangase ndaqonda akazupakisha nje siyaya phaa eCape Road phaa kula magqwetha Ukwenza bayocima yonke. ocima le nto Yonke le nto iza kusokolisa. iyandisokolisa le nto so ndathatha umnina wam ayisaphila ngoku sahamba sotshintshana laa nto so kwabhaliswa mna naye ke ngoku le nto lamakhulu ndaqonda hayi yabona ngoku kaloku wena uhlala nje because iyaphela le mali uyayibona le so mabekhona abantu endenzayo apha yebo so le nto kamugre ke mkhuluwa ndithi gqipha because ke ngoku ndaqala thengisa utywala ndaba neethaveni yabona ndakha Life was uzwide ndakha amagaleni ndakha ukhuke indawo kuthiwa ko-2010 qala phaa ke laa nto uyabo so but naze ndixoke ndithi ndakho kukho imali ndandiyifihle phantsi imali yonke ndandiyithathe phi phaa kweza moto Sure. qha kuba mna ndizazi ubana backup kwabanzima into yobana mna ndihambe ndotsho koogqalana okanye bokubani no ndazixelela uba le ndiyazibona Sure. ndikhulisa mna Yeah, sure. ukwenzela ingaphinde ndibuyele qha ke ngosumkhuluwe eyi Phumiki. ngxaki ma andithi ngozibona zonke izinto ngoku nale family yam le bingathi ixhomekeke apha kule nto buye wonke umntu Uzoba lapha. ndike ngoku ndim versus Abantu baninzi. uyayibona le hayi ndithi ndisazama mkhulu ndithi ndisazama jonga yonke iliphelele hey comes 2008 engiqala mkhulu bile
Ayiqala ngo-2007 bro. Nje Sithubeni. Kaloku yeyi ubhuti wakho ngoxesha phaa Nthutsheni phaa eTsholo Sure. wake wabethwa phaa. Okay. Uyabona? Akayihoya laa nto. Phuma kwakhe apha yho. Zenza fresh. Bangena. Masixoxa uzaba enterish Eh wafuna zenza fresh. Ngoku qala phaa 2007. Hey phelo 2 days 3 days hey no toilet. But eyona nto no yandaduma intloko le yabona ndashana ndibhole rugby ndenza imistake sorry wakusaphila omnye mama wapha kum ereni uliqhakaza yabo kule nto ke abantu baze bathethe yazi ngamanye amaxesha kuright sibhilive but kwezinye izinto sukwenza nje kakuyenze le nto yakagqirha sure yeah wathi basuka xa kokutuka fake isibeti zocima yo kanti ukubule kanti igqibeni Uthini? ndayifaka lo 5 liter kwaphuma nethunzi lingaka amanzi qha kwasuka kwafika ambulance abaphandle sosungayokuwa kaloku gqithi umuntu collapse same time umuntu collapse ndayifaka lo 5 liter parkland ndaphuma ngeambulance so ndabalekiswa but avuka mna ndiyosiya esibhedlele ekhaya so ndihleli ke phatha ndihleli uvuka mhlawumbe sekuthiwa zinsuku zingaphi ungasazi mkhulu wanzi noba iveki sesho awungakho sezingqondweni njengoba wena uzothuka sosesibhedlele inyanga mkhulu ungekho sezingqondweni hleli but bandikhulula phaa because of nabo bebengade bayichane but ke into bazizamayo phaa into yobana ngetoilet so phuma kwam phaya yabona ke xana usomashishini okanye ungumntu okhasayo uyayazi njengobana unguquququ kuba kuquququ ba yongabazi baba yeah so kwabakho ke ngoku omnye mama uthi uyazalana nami wariske ukwecala lasakala kaNesingi umntanam kawuze mani ndithethe nomnye ugqirha ikhona ikliniki yamakhaladi phaa eTinarha qha ndiyazi uba yikliniki ndikwazi uyicacisa ubona eTinarha ne uhambe straight okoko ungajiki iphaa ke uhamba sithatha sasetown so yasithatha okay ndiyibona la ndawo yamakhaladi phezulu ndiyibona manje phaa lapha uthi nje uthi ube ngathi ngathi ekliniki xa ndifikayo phaa tyhini logqirha uNdeyi undilindile apha andifaka kwenye room what umnwe atshona ndithi inyawo andisanxibe izihlangu udumbu zingaka what wathi mntanam akho mntu umaziyo eKapa okanye eRhawutini ndathi ikhaya lam seRhawutini thetha naye yatyikitya yena athi inananzileta hamba eRhawutini so uyabona uba zashiyeka zonke izinto kaloku wozohoya impilo hamba back to eRhawutini Rhawutini awunahlala nje ayona day noba yafa day awandibona mama wandiyaphela thathwa ndasiwa kwesa sibhedlele General Joburg Hospital hayi ke zacima izibane emva koko ndathi ndavuka ndinemibhobho qha eyona nto nayindivisa kamandi ukuya etoilet and ndimnyama obvious kaloku uthini na jonga tafethi ndimnyama andisathethi ya mna ikhala yam isampulu lekhala yakho into yoba mhlawumbi ngomatshi saphe ndijikelela
uzanibona kanye indlela Normally uyiyo. because ndizibukele nje kule 2 weeks ndiyazibona tyhini yabo yintsha In fact ibuyile. Yaza. Ayibuyile kwayinto bibe lapha. I-podcast ayibuyile. Yeah. so inwele hey Alikhulu. uzibhetere nalo ziya kucalela i1 xa uzikamayo uphinda hey nqonda hayi yathi zibukele phi ke bona la ngopressayo upress ishower bazisusa izipili kwesibhedlela bayazi ba Izaba khona yabona ishower bakhona la ndawo la around so ndizibukele pha qha musiyabhanqa la nto Yeah, because by Ba- now qonde but yabo yemali khona kabehle. Skin color. qala nto qonde hey ndim lo ndanqokuhle zasiphilisi hayi andiyeke nozijonga so hayi grand enhleli ke napha I'm better 2007 to 2008 so but decide ke ngoku kwathiwa lo muntu ufanelwe i-peritoneal dialysis Okay. bathini ke ngoku namanzazi izinto Yeah, zithem zabo. qha ke nami ndiyazi kuba ngoku You were going ngaba through it. kuyo. Okay. Yeah. So bathethe into banza qothozwa qothozwa apha ane yeah qothozwa apha qothozwe ngapha then zaba nombhobho jingayo apha Because uzinceda ngawo. kuzaba kho iibox ezininzi endihlala nazo endlini Okay. you understand so each and every 4 hours zakhupha lamanzi ndiwatepe siya aze namanye amanzi ndizidepe wona which mean ndizibooster ngalamanzi azabe anika wona you understand ngawo la azabe ndibooster qho after 4 hours jeni lihlanyuka mna after 4 hours ka ngafaka amanzi ku microwave awathi nje mvu mna nditepe la yebo Ukhuphe lapho ufaka amanye. yeah but nawo ke xa awuthi nje yaphume uyama yabo kubekho into ityapa yaqaleka baphelile Ishwaphe ebukhweni. wey ayonto ayonto ngathi Unpleasant. kwa into yobana uthi uyibona kagcwala le ukhuphela kuyo uqonda hey ingathi yagcwala uhle nje ulike lapho And ke normally ngamagenga wayifuna into ezakase. Hayi mayibheke pha ingazika sebukhweni. hey dude ndiqopile bala sweet ke Good. Wacenga utswipho. 1 hayi ngqopile hayi 2 9 10 11 Sibethi World Cup nje wena ubhizi notwip. no Ukhala utwip right through ngeWorld Cup. andisayazi xa ndagula nini phaa ndathi ndivizithe phaa endlini yakhe hey ndawagungqa kaloku nayo ayonto le nayithetha into yoba kurayithi kunto rayithi akunto rayithi qha into yobana noko I'm back ndiyasebenza like ndibuyile Uyile nje. but andiyekanga nangapha Siyaphosisa. ndixelele uba ndisendike ndabanjwa ke nalo mbhobho Hayi ke hayi. I give up. Wawuthatha waphi kanti? kaloku Kuba ndiqolele nokufa ngapha usebhizi ucinga ndiyabuya lo sidibana izinto ngoku sidibana imibhobho lena xa uzawutsiba amathango. manje kokuthi amathango sibuya sizawubona uba senza njani Nemibhobho le. So uzawubhobhozela ibe kanti ngupastor mbhobho. andike ngoku laba bantu aba bayathanda uba be-meeting phaa kumendlini so zonke into zenze Sure. heyi kuthiwe heyi nango khona umyengo omnina wam ndimshiya apha endlini ngoku ndingixakuluza le ntwana ukuthi konzayithini le nto but okay khona itrak endinayo ndizayibamba esondeni icuba ke ngoku lalisahamba apha yabo nqinako ngxaki madoda please man kani-organize iven netrak umntu azenelaa umna ke ndizazanela nto zam ndingandilayishela yabo Nawe uzaba khona xa kusiwa uyithetha uba wena uzayiplana nje ubele bamba kalo imibhobho indaba. nantsi iyajinga ndayibophelela shula njalo ndatyoko I give up. yabo hayi nyhani xa fika phaa ngakamentoni sikhwele phezu kwayo hayi ke shem nyhani sithatha itraka
singene isitrato sebheka sika-chicks khutshela abantu bathathe icuba bathathe icuba qonde lam ndisaka yanike lo 160 yo 160 yes 160 rand 1000 oh okay oh you hayi okay kaloku nabacacela masithetha ngemalana nje so emva koko but kaloku kula 160 bafuna ukushare angungwe wedwa Okay. because mna ndandilayishelwa ngamadoda amabili okay so nokuwabhekile so mna ndasihambisa itraka thina naba bayi-3 izitshomi zam and then ke ndaphinda umela apha kude bona bathutha so abafana ke enye ndayigqaya ngapha enye kodwa ngaleti ngalame ndabanjwa yo uzofumana kalula Yabo. Ugcina impilo yakho njengokuthi. qha ngoku ingxaki heyi baxakwe yile nto lo muntu ungukagqirha ayingomntu wagqirha yenye into le umntu uphila njengoba Eza boxes zininzi funa kuzeza box yo uzawuhlala njani ke so ayidibani ngoku le nto uba lo mntu baqima noma so ndifunele unye igqwetha apha kuthiwa amantonga lo mntu makubeke house arrest because asuyimela le into Kaloku kubani uzawuba ne-change Yabo. box. so ndakhutshwa ngobusuku wabanjwa ngobusuku wakhutshwa ngobusuku ndabanjwa late okay wakhutshwa ya ndokhutshwa ebusuku yo kuma 10,000 abazakhena ndagoduka hayi shem hayi qhubekeka umgidi omninawa yabo hayi zadethi ngebhizinesi yaflowa hayi ndinalambom uthi umbona izinto zenzeka kanje nje bandihleli nje babephithizela ndithi Tshisa. andizathanda abandithandi aba Uthini nawe? kuthiwa inyoka yakhe le nditshifta nje yona ibake utambo siyicimile ngoku ilanto imic nevolume yonke into nekhamera ibone njengoba bekuthanda uzawubenza ntoni kuseputipu nje akakabi utip oh okay no kaloku jonga ndikubalisela nje ihamba njani le nto ndithi ugqojozo apha okay Sure. ugqojozo apha wanitazana sure ugqojozo apha ugqojozo apha pha emzana kodwa yona ke leyo into Oy. ichama amanzi ingakasta simenye ibaleka qe la 4 hours ndiqala ngayo Okay. ulukha ubantu uthi hayi yeke ndikubambile Kudala. kaloku Ibamba ukukhikhisa izinto kaloku ndikwasengqushwa kaloku mna baba kade ndikucacisa nto ndikubambile la 4 hours kaloku ulukhikhisa izinto Alright, ndikubambile. qho ba uyekela 4 hours Ubanje endlini alright hayi wena uphila ngala 4 hours sure into ezawudibana nawe phantsi kaloku after la 4 hours Ndikubambile. sengxakini no wena wayegaduka ngakala 4 hours hayi ndikuxelela ngela xesha ke ndaphila ndibanayo nemoto kwezi moto zinkulu i-transport itransporta norhali undisemibhobheni Yeah, so- uyigeneral bendingasokoli bendikwazi isuke ndiqhamuka lapha emotweni yeah njengoba ndihleli nani apha ndibe bubhosarha ndihleli apha ngasemva iyazenzela Tshisa wena. yabona le iyazenzela nangxaki yayibona ndifuni into ezandigodusa Yeah. bandiwumishile ndayibeka emotweni betha kwala 4 hours ndishifte nje isitulo ndihlala kwesitulo singasemva sure inali la huku lam ndiyayixhoma straight iyazenzela le gender ikuthanda ukulo mibhobho njalo because kaloku zikhona izinto Uba. oba mabayekwe aba Oba. hayi Ngoba nexesha uyadlala you wawutyhuthi nalo mntu ekuncoka kasetyhuthi mani umbhobho jonga tablet bunakwazi amagama ndandibizwa ngawo ndiyayikhohlwa khasiphethe bebevine into ke ngoku mos ndixelelwe mos umkhulu aba ii-possibilities zobana aba uyazi abantwana enabo okay mos mna Yes. andisokolisi sure fake ayofake qam eh naxaki nangoku nje ifake bandleni nangxaki unona bambonke mna zifake anangxaki xa kukhona ngozaba nabantwana ngoku yabona nangxaki qha Akubhela zokumathi. no you deserve ibhels zange ndasokolisa mankulu elehlobo wam ndizange exactly akho mntu ongazoba na tata Hayi. good
bayandithanda nami ndabathanda. Sure. So ndihlala nabantwana bam nangxaki. And kakade grandad umntana waziwa ngumama kakade bangubani utata ke Hayi kodwa aba ndiyabazi nami bangibani. hayi uyabazi kodwa bahlala nakuthi wabathanda futhi So kwaba abantwana ke yayidiwo damtiriri ayalwa beyiloo nto mani. So kwafika ixesha noko ngiqonde ngoku andinayo laa nto kuthiwa yi-freedom of movement mamkhulu. Hlala ethaveni bomi bakho bulapha ethaveni. Ngoku ke ndifumana indawo hlala phaa koodwisi. so uzophola kamandi Yho Zakhaba. andiyibhudile Uthini? ntoni baqala phantsi. Uthini na? hayi ke heyi khuluwa ndahamba ndafumana enye indawo bendikubathele mos uba ndikhe ndafumana nendawo kuthiwa kusemagaleni. Okay. Leyana ke yasemagaleni as much isandixoxisa into yobana andikhabi namaphepha ayo kodwa yindlu yam uninzi nje but ke bomi izazibonakalela but ke isaseyam okwangoku. Yes. And then ndavula enye indawo apha kuthiwa yi-2010. i-2010 ndiyava le 20 kanti yindawo yakho na 2010 Yes nkulu. So ndenza iwayawaya pha. in fact apho hamba Okay, iwaya so nkulu into eyenzekayo kafumaniseka le way iyandiphazamisa. Kaloku nam yabo ndenza ndezi zinto mani. Yebo awuyihombelanga le mpilo yakho uyayibona nto le. Heyi abanye kaloku bayilibala bayitsala noyitsala ngemistake. Yayibona nto le. Heyi yandixaka kwanyanzeleka uba kathiwa heyi mayikhutshwe otherwise so yakhutshwa. So kwanyanzeleka ke ngoku kwenziwa into ekuthiwa yi-hemodialysis. Amagama ke nam ndiwava phaa ungandibuzi uba imini ngizawuba wena xa unelaa nto. Check. Ndiyakubona uba usithi umbhobho utshintshwa ulaa mbhobho ufakelwe ntoni wenza ntoni? Into lanceda kwinto lingenzekiyo incedwa nxa kufakelwe laa mbhobho. Ndenzela uba mhlawumbi ndi-understand njengoncokola nje. Yabona wona 12 years xana kuthiwe uyi-chronic renal failure ngamagama nam bendingawazi but ke ndawava esetyenziswa bakum. So ndabuza uba into ngathiwa uyi-chronic renal failure which mean even noba ungazofumana intso understand uyawuhlala wena uyi-chronic because of izintso zakho zifeilile. Yes. So lo mbhobho lona wafakiwe apha kum into ubundinceda ngayo ubu-acta buklina laa ndawo laa ndawo binezizintso. Kube ngathi laa manzi la uba bekhona apha buzawabona like glucose aneento ezininzi zaka-subx obani you understand. So belungu bayenzile into yobana xa la manzi wafaka apha kuwe even ka wena xa wafaka uyazibona bavaka even la uwakhuphayo apha kuwe uthi yho abo mdaka yeah but So izinto akukho lapho kufilterishwa khona. kaloku yabona intso siyentsweni. Intso yi-injini yobomi bakho, yi-injini yale bhodi yakho. Yabona xa masithi umzekelo nje ululo okhawulezileyo la manzi wasela mhlophe but awukwazi uphuma emhlophe. Sure, something is not right. okay The only time la manzi into oyiselayo apha iphuma emhlophe butywala. oh yes Uzuziqala senixhala yona. hayi ndiyarelate Ndiyaba nyama ngapha ya kuyachama uchama into emhlophe because ukuthi intso edibane ya ikhupha yonke ya okay sure understand. But ukutya okutyayo you understand intso inazithatha ibhitruthi okay ibomvu ikhupha ibomvu yonke no iyathatha pha
ibhityi yevitamin ikhuphe lingayifuniyo espinachini uthatha into iprotein encinci ikhuphe lingayifuniyo so ingathi utyapha egreen iphuma igreen khona you understand mna ke ngoku ingxaki bendikuyile true into yobana izinto zami bezingasafunction bengachama edokotela for how long xesha lingakanani kwela xesha ndangelanga esibhedlela plus 10 years mosle hayi more than 20 close to 18 19 okoba uyazi lo echama ngiqala uchama phone yami ndicinelana benza kubonisa ngiqale nemchama last week uyaphothisa yiba ndo 14 nalamchama for 18 years okoko uchama uzokwaqa ngo-2025 ngoJanuary okoko kwabhluke ngalamini Rodman wena koyisile ukufa okoko nabhluke ngalamini zange phinde hayi awunazukuphinda ukufa so the only thing ekuncedayo wena Davision ube ngathi uchamile but kukenye into ke ndiyazi bayenziwa yintoni xa namhlanje umuntu evulela itap you understand bebe ngathi khona into engaphuma lapha engqondweni la andiyazi awona ubona umuntu evulela itap leyo kumntaka amanzi lawe bebe ngathi kuko you understand ndo kaloku uqhelena uvula itap you wish anayo kasikakhulu so when you see someone opening a tap now ngathi kunto evulekayo nawo apha ku so yabona ukuthi seyimoshe mosengqondweni that is the case but kungekho nto so andisakhumbuli babenini kwacaca into yobana yeyi iyafila iminyaka ngoku yanikezela so kodwa ke belapha ko-2005-6 ngexesha ke ngoku ngena 2010 and nebhadi ke xa ngiqala ungathi khabakhaba yazi umjida so kwacaca into yobana ndifakwa ke ngoku imibhobho phezulu xa ngisithi imibhobho phezulu ndithetha ngento ekuthiwa yi-hemodialysis ndiza kulathisela mani le nto yenziwa njengoba unoqwalasela so ndibona ikhona into khona umbhobho wam so uza kujonga ngolwesithathu kwenzela uba ucace ngqondo uba ndiphila nomali lo mbhobho uyahamba mkhulu uza kwelicala nguwo lo supply ugalela phaa igazi entliziyweni yela xesha not ngoku zintso ngoku ezenza umsebenzi wayo sikhaba fresh khatyiwe le nto so into abayenzayo bakufaka lo mbhobho uba nemibhobho yi-2 lewe xana kuthiwe une-TV ufuna idlala ezipikeni elinye icala bomvu iba zimacala ama-2 eli-1 yinto enjiyane iba nepini eyi-1 ane but apha ngaphandle bazipini ezingaphi ezi-2 injalo ke nalapha kum ino-red ino-pull no push so ndiyaye esibhedlele Monday Wednesday Friday home wena ungacima ndiyaphangela ndiyavuka ngo-5 phaa kum endlini 6 o'clock funa ndibe sesibhedlele ematshinini wam ndifike ndiwulayine ngicima ndisebenze Livingston so utshona ngokwakho umuntu uyazi umntu wabe Livingston yayale ndithethayo fika wenza nurse inye into ayenzayo kuconnect qha yes so uza kutsala ke ngeline phofu uyaqala i-check bangeke line elanto esebenza kwezi line zakho and then akuconnect so uzohlala ke phakathi neDavich uzohlala pha 4 hours okoko machine ukucikica ke yabo thathela limdaka igazi uqgqa emachinini ngene emachinini likorojo pha ngekodwa to 10 yabo but kela xesha kula period kunzima into ba ungahlala so xa sandikwenzeka la uyava ba philulala okay yabo better lawulala man no iyadependa ayikho buhlungu xa isenza lo yabona ke ngamanye amaxesha masithethele into ebuhlungu yabona xa ubuza into manje usithi zibuhlungu uzangazenzi yeke into yobana izinto
ku-right uyenze into Right, as umsebenzi ibe wes xa i-right because uyabona le nto yobuhlungu uza ngayo ekapa sangayi. Yeah. Uthi inhlungu kade izinto ezihamba baziphele Ziyaphela. kudala basava inhlungu Eh, man. so Especially thina manje madoda. Chi. uyabona nto leyo so yaqhubekeka ke laa nto leya iqhubekeke nawo kwakusenzela 4 hours but ingxaki yayo yile mosi yabona uba yabona ke ngacimba kungamameli oku akungamameli oku yabo bihlatywa zinalite zaphaa ezi but kwenziwa ntoni apho qhaqhane kudityaniswe imithambo emibini kwenziwa umthambo oyi-1 ane ukwenzela into yobana kungafakwa le Okay. le i-risky because of infection so bathanda umntu umenzisa Apha engalweni. is not ingalweni qha ndisayabonisa kaloku desert yabo so bayakuqhaqha yabo bakwenze kuthiwa le nto kabizwayo kuthiwa yi-fistula yabo kuthatha imithambo emibini kwenziwe umthambo oyi-1 so lo mthambo kuba ke thina singabantu ndiyaqala ke mntu uzibona uba ndinomthambo ngoku yabo yinto bendingenayo le bendiyiplane le bendingohlobo yabo so nangapha nale yiyo le yabo nale yiyo so into abayenzayo baqhaqha nalapha yabo bakhuphe izinto ezi-glands yabo kuthiwa umadlala ke ngesixhosa yabo bona ke nqana nje ukhulula bonde yabo iyafa ke le nto mkhulu ayikho garanti into yoba nje babisebenzise kule veki pheleyo izawusebenza kule veki yabo so vuya nje wena into yobana Yasebenza iyaphila. so ndizamile ke yonke le minyaka yabo okoko mkhulu wena ndivuka kusasa yabo ndihambe esibhedlele and yonke le minyaka ngikhumbula ndini-absent ithini into yam xa kufuneke ndigodukile mhlawumbi ndicinga ukubona ekhaya ndiyaya phaa esibhedlele bacele phaa ba awuhambi ke for i-2 weeks wambi iveki 1 bacele baye ikhona mhlawumbi umngcwabo ekhaya ntoni ba-arrange bona uba sinepatient eza kuluqala izawudialyza apha mhlawumbi ndifuna ukuya eRhawutini umvulo kulapha uLesithathu Lesihlanu kungaphi iveki phelele ngoku awunawuze ndithi umvulo Lwesithathu Lesihlanu soba Iveki besendaweni. umvulo apha uLesithathu noLesihlanu but umvulo olandelayo uLwelabele so yindlela mna endikwazi uphuma ngayo ibhayi so qhubile mkhulu man khange ndiyeke ke apha ekuthengiseni ndiqhubile qhuba ndabe ndizama qha eyi sathana akandiyeki mkhulu akandiyeki heyi ndabuyela mkhulu Hayi. tata maxelene Hayi lasina. abuya 12 years long Uyigonywa nini ke yona le 12 years? 2008 2018 ane 2018. yeah hey dingene mkhulu 12 years qha le 12 years mkhulu ayonto ndiyenze ngoku Kufuze uba unoxombotha kudala. imoto imali ngabe tyanza mveli hey Ulandela ziraphahlele zakho. kuthiwa uyala mcimba lapha sile kaloku So qondi yeyi andisekho grand. ndayeka bosilendela ngoku kwazo So Yalibona now na. this time abayikhathalelanga ngoku le nto. lamabhulu xa uqhuba umosha kangaka pha ebewazi ayibona uba ye lo mntu lo ntoni hayi makawe lo So heyi Yes, like because utyala mali batsho bona ngoku kwabo. Yila mali. yemkhulu wendangena andithi right bayafika iCovid kodwa yeyi yanceda so ifika nje iCovid phaa. ewe ifika ndiphaa
So kwacaca into bana yeyi egulayo Eka. bathumi awunantseki Ngivile kalo yaxesha le COVID. Yeah, Yathi mhlawumbe hayi no zifake. kathiwa ya nanko uqala funeka ihambile basadla andinto kade kulo nyaka Kalo. ataka she 12 years Mm. andinisasenanye ipasile nayo yase-ado nkosi yam azipheli loo nto ezipasile zakho yemkhuluwa kandiyeke andithi ndisaqupela leya nto esepado yho kodwa yazi wena sakubonelela ngokudala mani noko ngabamba mna 10 years tyhim Wow. ezipasile into yobamba Yes. so ndizamke ukuthi mkhuluwa ndabuyela kule 10 years heyi ndahlala ndayijonga le athi awu bawo dume ndingasebenza kangaka kanti andizowatyala amandlami heyi jonga mkhuluwa phela yonke le nto ndinayo and ngoku awusakhaleli nantoni ngoku sokhalela nje okwempilo because Okwempilo. uyabona uba ngoku uyanqula hayi kwenye indawo ngoku apha yawuzawunyamqa zawufana because sekwenza nejoke ngawo nangalapha positrongo yabo uba thanda itrongo wagqiba nephi into qonde mani ndiva kabuhlungu hayi ke mkhuluwa ubhubhu mama Upha. mkhuluwa Yes. Like. wakwazi ukungcwaba mkhuluwa 4 days ndingenile sorry kuma bewayesezizibhanqe zasekhaya phaya kuthiwa masicimbe matshini ndazi baze ndifunela for ntoni uba mandicimba njani matshini mcima njani how do you get rid of umamakho uncame kuye lelo naxesha elalibangela uba ndiphakamise izandla ngathi enough is enough andikhathalelanga ubulula bayo ubunzima bayo ndathi nale indawo nguyo ndiqalekisa ya noba ke bekunjani ebomini bam but not for mamam yebo so after amajita enza i-video call heyi yazi kwenza i-video call apha babandihle nabo benza ustoks badlala ustoks and stokes ngona xesha loo nto leyo yabo ustoks and stokes yilaa nto ibhalwa ngesepha baleqiwe ilaa nto ngephepha yabo mna ndifuna umamela ngapha bona bayadlala bona ebona le heyi qandiqonda apha ngizoqhwaba umntu ngekwati apha mandam ndozigquma kuqala so ngengomso ndiziqonda uba mangabafonini so kwafika ke abantu ndabiziswa phaa i-social worker so ndabe ndazi mosinaba ayikho enye into endikoxelelwa yabo qha ke ndabe ndiyazi aba bazileyo ndizochithwa apha because of kaloku mna ndinguloo ngenamntu uyabona oyena mntu ngulo ungekhoyo uyabo ndizawutyiwa into zam zokugqibela qha ke mos amamaxesha ivumele yenzeke yebo hayi ke sathethwa esi story sikamama nyamezela ta nyamezela ta yabona ke ikhange kube right okokoko ta kumkakama qha ke mos ndazama tanga ezisenzokugqibela shaye backdoor shaye backdoor zam zameka baroni bhatala amaqeda kanti bendiphumile nge-COVID so ngoku ayikho umuntu ophuma akho covid uqoba ngasuba ngasufumana uround 2 we-covid bakule chance ayikho lo muntu ophuma ngoku baqonde man man khona ngamkhupha ugula ndiyagula mna yebo qha mani ngayivumilela amabanjwa manenceda le
uyabona into le bakade mawume phaa ibanjwa mabe yi-liability etrongo noba kuthiwa ndikuntloko mandisweni because of kaloku mna ndibhilonga phi eLivingston andikwazi ndinikwe enye ipilisi apha etrongweni noba kuthiwa ndiphethwe mandisiwe eLivingston uba ndifuna udibana nogqirha mandisiwe mangabekho mntu uzondinceda ngapha ndenzela medical bureau ya ngapha ke ndekanga nam ngenjeni iziqikilisi yebo kodwa lawo democrat nawo hayi yo no awuva masiyeke lokufuna awuva kodwa kule game andenzanga nto mkhulu uyayideserve iGrammy for acting wena for ukuzibuyisa ngani kuliwa kubi ayike into angakhupha apha yeah yebo nguwe xa ungazikhupha apha sure siqikili uwe walo yabo ndiyosuke eLivingston hey and ke ngoku yiyona part engathandwayo le bamakuvula iTronga Valley ayidityanwa nganto phaya kukho into ekuthiwa yimaster la master liyasayinelwa laa nto so ifana noba kuthiwa niyahlabana ngaphakathi long process into yoba babuya abantu okoko bemele yikho le niyenzayo apha usezwa kuyi-1 ayoyisayinela yinto ethixelwayo kude so mna bendibayeka kutixotixo phaa ngo-12 bafuni qandiqiliqi endifuneke bezi ndisiwe eLivingston andizokuncedakala ke ncedwa ngengomso because of akho-renal evuliweyo so ke ngoku ndithathe amapolisa amathathu bekumele agade itrongo uyabona le ndowahlatsa nawo phaa ya abazayibona le nto uba ayisebeza lo muntu hey khuluwa David ndixokuseni jonga yazaphi mani kodwa it's too much zapho buphindwa ngena ngalamnyango uzabhanda ugqibe noma phela sokubona asifuna uphinde sikubona to bawuphinde wangena ngalamnyango uzabhanda idatha emqibeni wathi danko mki ndiphume nini ngane but I think ngoku ndinayo into phaa ku 2 years hayi bana ifresh mos lento yakho yophuma hey man 2 years 2 years yeah akho fresh loo nto leyo 2 years ininzi good sethi baba hayi kodwa hayi ustrong Rodman uyibalisa ngathi into emhlabeni ndala into loo nto leyo 2 years sibuye 25 ngoku which is back 2023 banibala right ukayi 2022 2022 yeah sure 23 so singathi 2.5 mhlawumbe nje to be it's precise a fresh Kade- 25 ngoku ingxaki ne zange ndayi nasemangcwabeni kamama hey ndine-challenges hey andina-business andinantoni la uyaqala uqale kutsha yabo but ngoku akufunekanga ngapha because alo uyawubhanda ugqibe obaphindwa abantu yabo loo nto kufanele leyo. uzicenge Hey hayi shem laqalifikayo apha yo bathathwa usikena uxi bandigqosale hayi man yazi ke akho nto imnandi wena mkhuluwa wena tazethi yabona laa nto yoba neshelter yabona roof phezu kwentloko iyakunika laa nto yoba Cingi. ye man ndim ndedwa ozaziba nanto and iyafana nje nesusu azi isusu nguwe ibalisayo imeko yakho man so nasamkela yalibona ukuvasa uthutha icwaka xesha akho mna kuxelela nix futhi yabo hey hama ndazihlalela phaa kulandle ndazihlalela phaa ndiqonda hey zandigqiba leyo ba uhlalela qha musi ababrother bam bayabazi ubomi bam wena mkhuluwa hey ndiyafanele bengathi ndithetha ngabo kakubi kodwa ke bayayenza laa nto batya yonke into yam xa ndingekhoyo xa ndisithi yonke into yam ndithetha yonke into yam yabo ndibuye kule game kukho umntu oqeshileyo phaa le ndawo yam lesezwidi without wena into yoba mawuxele ayifane sendini yo yabo qha ndayipha kuwe la mfo elifundini man ndakucela man
Angifuni bese besilana kagoduke man. Yabo. So ngaqala ubomba. Ngaqala kwepha phezulu emagaleni. Hey ndafumaniseka pha ngathi zawudlala ngemalama. Ezintwana ngoku indafumana ba igani. Uphume sekushushu. Ke ngoku Edazinzima nkosi ke wasikhetha kunaxaba utamuka. Siyafumanana. Exactly. Ngoku ndixoxa istory. Yabo. Qona man andihambile we. Ndiyiqala lawo ndiyiqala ngayo. Yabo. Ndihlukana nento engapha kwamandla. Yabo. Ndiphile ngam. Le 10 rand endinayo. Ndizithengela ukutya. Ndihambe. Bambala abantwana abadlayo. Yabo amaplaza amanga. 4 qa. Uthi cha esimkani ku right kwele plus. No. Give this guy bells. No. Uthi my phone cha. Unayo qha ngaphezulu emaplasini. Banjena qa. Osisa abantu abanabo tupaphandle nangu umuntu okwenyana. No. Buti. Man ndiqonda ngisho andiqala ngohlobo ndiqala ngayo mina nje. Ngoba ngalamandla na. La piece. La piece. Qala ngala piece. Qonba ngoku ndathanda ukwenza mistake da. Cha kumthungweni ngedipart. Yebo. Qonda ukuzibhata ndiyabhanqa. Awuvala umthombo. Yebo ndiyazibhanqa. Ati ukulomqombothi. Good. Yebo nto le? Ukulomqombothi kake kukala insipho apha kule ndlu. Yeah. Chi Party. that ndibulela mna into yobana uThixo bekani sangigcinile ukuthi kube lapha. Ndibulela namanyangi akunomama because asoze ndabizela kwatata okowazange bekhona ngalokho. Hey sure. Biza la Lenda ukhuliswe kuyo. Sure. Ukude ngide belapha. Ndahlala 2 weeks. Ungandibuzi ke imali bandiyithatha. Soze ibuza. Ndathi inkomo. Alala. Ndathi ndipha mamam inkobe kuba ngazange. Ndangiqala ndenza nto. Qalile ndafly. Ndothi incwabeni ndathi ngibuze incwaba kamama. Ndazama into bana ndiqhambanishelana naye. Ngokomoya. Cha ke iyona part ndibethayo yamkhulu yona bangumntana Kaloku. bewes eyofumaniseka into yoba laa mntu usenzeka sisebenzela nobabo nobabo uthina afika phaa khona ilitye naqomba hakhe umaqwela wena mkhulu kwezinye zeemoto zam ndinemoto endiphiwe yakhe phaa kodwa makaninikwe ndiyiqhuba ke ngolo xesha but bekiwe phandle ayinazi into engizibulela tu noba ungathi ndiyayithengiswa Uyazalela inkukhu pha. hayi ayithengiswa. Ndifuna uyazi ke Tamukra man before siphulukana kakuhle nesitori sakho. Ndifuna uhambe kakuhle nathi malunga nale process ye-dialysis. Yes. Ndifuna njengoba usithi ngoku ubufotile umchamo wakho wokuqala uba sifike njani pha because asoze uthi kwi-dialysis ukwazi ukufota umchamo wakho. Sifike njani pha kasithathe usizo wena. Okay. Tavisha. Mosi i-dialysis uya kuba ndibethe ndisenza le hemodialysis. So bene session endihamba zona Monday, Wednesday, Friday apho uthatha igazi lakho lifakwe emathinini ibe ngumashini ocleanayo and then after 4 hours ubuyiselwe kuwe ube ngumntana omtsha. Hayi ke akadudle. Uyabuphinde ubuye ngolesithathu wenze the same thing uphinde naphinde ubuye ngolesihlanu uphila lo life. You understand? So ndihleli kula machini kulo bani sikhumula kahle ndithi into bangene kula machini ngo-2005 bani between 2005 hayi man no 2014 yeah 2014
2014 because of ngene 2008 kulo you know saying 40 bangu 13 14 so okoko kunemphala machine qha into enziwayo ndiyakhe ndatyakatyo esikwa kukho yabo into eyenzekayo phaya nje ba usiya kula machine uyabona nje bana bendizayokhutshwa lena the man nje bamemani betsala la mthambo yeah so ngenye imini xa ndiyayo baza besithi uvala yeah so safuna ukhupha gazi ke so ke ngoku kwaphela ukhangelwe lo mkhangelo kukhangelwa ngosikwa ubona le ngathi kunzima ngoba ungakhululwa ngezikipa nje nto amameli lo mtshoma ngaba kanti bayazi ngokumoske umuntu ufana nakudala namkhulu ubufake le mask ngokuxesha bengakabi kwizi covid thina abantu bavela eKapa ke so unala tip ingaka because umuntu ufuna uyithatha ngolahlobo lwakhe imvisa amani ngalo wesifani ke thina ke bantu abangenangxaki sinangxaki nalo so mkhuluwa ndithe ndihleli pha kula machine usual ke pha abantu abaninzi baqala ufumana ikhona bafonele besemakhaya kuthiwe come ne-IDs understand uchecksha amagazi bayazi bona yabo mna kubekho umuntu ucaba ubani nesitutudu okay yabo so lo muntu bese McIntyre so iMcIntyre yabe inayo ipatient eyi-1 omecha nalo muntu kwabe Livingston nam ndimecha nalo mfo kwabe bakhona nabanye abantu beziphunga abamecha nalo mfo so kwacaba sibayi-4 sizobhenefitha kulo muntu so mna ndifanele laka ke ndizihlelele ematshini mna ndizidayilazela kungolesihlanu ndizawuphuma ndisiye emngcwabeni wenye ifriend yam edutyulwe phaa idasi qonde njalo kulaa mngcwabo ndilungiselele yonke into emotweni phuma kwam suke nditshintshe qha because laa mngcwabo bingu-10 zila ixesha zendiphuma ngalo esibhedlele bendisazi uba ndizawufumana yho wawabona xa umoshile kwasuke kwagqira abantu and ayingabo baziyo yandiyabatave abagqirha ngaba abancibelala nto zi-green yabo nalama river yabazi aba ngabasikayo abadlala yabo yo bacaba sister we need ifile yakhe awasingithonela xesha hayi awasifokola usekanotshini yabo and ke ngoku uzokube phakuphaku xa ubona eziya uzayaba ziyakhala zawusile ziiplate ezi qha ngoku zayeka khona enye isystem abeyisebenzisa kuqala leyana ibisibangela uba high blood yakho suke inyuke yabona bakuxelele bathi today we are going to Cape Town and then babe ngifomfoza ufumaniseke uba yeyi inyukile ngokuba xa ke ngoku abasaxeleli ngoku ngoba benza into zabo you understand uva qha xa kuthiwa sister take some blood yabona and then uqonda hey kwenzeka ntoni azi sister akumfomfoze hey bona ke ibe ingxaki le itsala igazi funeka ibe kusebona because of no zi-expect amalanto zemithambo yabona ziyabonakala ngezika zabo ngabo le mingqutyo le so badinge batsala into bayitsalayo yabo bakufakelelane because bayifuna idrop omchamo ungayakwazi uzavela bakufake enye into bangaphambili yabo bayithathele into lana abamke bathi samkhuphe ngoba bathi samsiya Kapa ukuphinda iphethe mos license to yiKapa zawubonisa ipicture sasigqibile amantaveti uyabona uba ye lo muntu lo besengxakini awunikwa layo chance uhamba not even nangeplane uhamba ngejet that means ixesha lokho awuhambi nangeplane awuhambi ngaplane ulashwa kwejet uba nguwena le ntso yakho nalo buhamba naye naso akufuna idiyeke usebenze leqwa yona ixesha ugovernment esinayo thina thixolungileyo yebo so
usuka kwethu phaa straight sinazo izimoto zalapha sisezilindile lapha phandle yabo nguwe ngugqirha bakho boy4 yabo abakutyakatya kwela Kapa yabo bakuncokolisa qha bathi awunalungelo utya but sorry asikwazi ushara nawe otherwise basiyakupha bavuyela lento qha ungatyanga straight McIntyre fike McIntyre hey does that ndaqala naqomba hey ngoku ya yabona ngo ukufaka uzadibana neyeza no le ponda manani bephapha yenza lo hey phatha uhlala phansi iphindi bengenyawo ayidila la poli ndiyazama ungayifuni ijonga lento yayo iyaqhubeka kaloku yaqonda lento le because senongavuki uyayibona lento le imali ezalo le ngwenya but phela ndiqonda mandixele ndijonga basilele phaya savuka sinenso wena so qina ndoda ekhaya bajonge yala wena into yenzayo basilele umutya mukre kayi-1 savuka sinezinso So- uyayeka lento singena zintsole sibuye sinezinso abazoyeka ukupapazela David akwaqala kwadlula lamaphaphu hey qonda ye imahlamuka niyayibona yonke lento lamaphapha aqhithayo kaloku ubona le way la security lobo bayi-12 abantu ndezalanto kanti because ingaphinda zirotshe norotsha kwa ezinto ezi zibhanqa zezintwana ke ndicingele kuzo zinto babethathe into intane le nto ilindelwe nguwe yabona eza moto zibhalwa ingram ziyadlatsha eza zinto eziya xelele ntwana zithathe ubomi bomntu because umntu yadibana nento phaa enantsikayo xa ilahle igqiba kwayo ngumntu loa bezawusinda ubomi babantu hayi kodwa bengenalunga kweziya yho ya udlulezi 4 ukhona ke usister ozileyo kuthi wathi le trip yoqala ayisithi okay kopaparazzi thina sikulesibili zesibini pha ilanto ke eMcIntyre kwa lift ayizezilift ezi 1 incinci lento yo incinci lehleli kuyo ilift Azibona za lift yabo zenza lift izinkulu yabo ungena Ibhedi yonke into beza security bengababiza ambulance bengabagqirha bavalileyo it's fine asahlala sahamba Davichi samsa liftini straight phuma kwethu mna ndicimba mna kuba benise ngemoto nela cima mhlawumbe sisabuyela phaa hey azajika izinto phaa phandle zii-ambulance convoy apha and ngoku kuyacaca kwangoku basiphilanga yabo sohlatywe laa nto walapha esiambulensini ezoba xa kufikwayo phambili usuke ukonektwe hey qonda kumna nomngana sisengxakini hayi akubonisa naxa sigqibile sifike airport nje abantu bengena phaa babhalise asibhalisi thi straight ntsiyayisekudala eyenza laa nto hamba ngezi zingaka ibhedi ngogqirha aba nguwelo nanku intantso yakho imeme yakho nalo mfunantsi yakhe akuthethwa naseKapa ke njalo uthi ufika you understand ufika abaseGrootescuur sebekulindile abafuni ke abaseGrootescuur ayikho nalaa nto kuthiwe uzawuhlala emotweni uyafika phaya ungena nje kwa-ambulance uyakhuliswa phaa basebhedini bayipatient phaa usiya nje eGrootescuur uyipatient so akhange ndihlale ke mna mkhulu wapha hlele only 2 hours inye qha into abandenzise yona bathi mashawe yashawa because of imela kaloku izahamba phaa yabo so funeka uyiklini yabo iya naphanga ngomtshana ke yabo so yazi ke yeah sure funeka kube clean ke phaa ebhasini so ndithuke mna phaa nge-past 1 yo ndipha caba hey
and ngabo abavuka so bacheck andibona uba ndiyavuka emva koko ndabona kukho enye laa nto bifakiwe mkhuluwa yeyi le bifakwe apha bifakelwe eleke ndivuka funeka ndiyiprese yintlungu isuke ungava nix yabo eleke upresa yona ithi phela zonke phela ubina over ngathi awusikwa ngathi you understand but kuyo yonke nento engakwazi ukuguquka yabo so ndihleli mandikhuluwa phaa ekhapha ndihleli phaa eyona nto ke phaa mkhuluwe you care hayi kukugqirha walapha emini kukugqirha wasebusuku okoko phaa you understand eyona nto phaa ibalulekileyo kubona umchamo yabona akho ndawo apho kuwo ingenambhobho xa ndimention into yobana akho ndawo engenambhobho ndiyakubamba you understand starting from emlonyeni yonke indawo ngathi iyavulekile nje inombhobho you understand uyabo so but eyona ndawo ubabona uba baconcentrate kuyo kakhulu yeah because of xa befikayo straight baya kabhekile emchamo bawukhuphele yoweywa you understand bajongele la manzi abandiseza wona into yobana ayadibana na but andifuni uxoka pha bangncumile mna because of umntu bendenayo phaa ndimshiye phaa le nto ngamanye amaxesha mkhuluwa right ezinye izinto singazazi uye nje into yabona ngamanye amaxesha yeah because ke so bendigqiba lapho nayisokola but ke phela ke ndishiya so ndabuya ke ngoku but nam nayo 2 weeks ngo 2 to 3 but strong man ingathi ingathi kakwenziwe nix strong like that the way ibalisa ngakhona nje comfortable nje kamandi nkulu 2 weeks 3 yeah does that yazi ndaxela nto mna mkhulu akakho omnye umuntu ozoba nguwe ngaphandle kwakho sure the only mntu ozaba right okanye zaze nguwe so into ingawe bomeni mkhuluwa ukuba wena uzahleli nje uzibeka phansi mkhuluwa uzaba phansi ukuba wena uzazibeka endaweni uzaba sendaweni mkhuluwa ndikuxelele into yobana mna ayikho inkqubo engakhange ndidibane nayo besandondibuza ngoku sisi into yobana utyakatyaka ngakanene ndithi sure walibala nobani andikwazi ukubalisela ndiyazi yabo endizibonayo zezi ndikubonisa zona zikhona ezinye izinto ndityakatyiwe mani ndizilibele mna ngoku yabo so ndizama ukuthi David khange ibe yinto nje yabo and ndafumana intso esebenzayo and awunini noyibuza ndiyasebenza sibona pha uyayibona ukhaba fresh yebo ungumqabaqaba ngoku iyasebenza xa mkhulu iyasebenza xa iyasebenza ukuthi noma bakuwo ngaphakathi ugcwele umbulelo kumntu ongamazi umlomo wakho awuvali mhlawumbi khasichaze how do you feel ube kanti akufane kuthiwa kufumaneke intso unqabile ukuthi le nto uyifumeneyo ufuna njani ukuthi what is it yibona lo mbuzo kaTawish ndenza buhlungu why because today usweleke enye friend yam pha we are a close friend yabo yona iqale ukugula ngala mini mna uphuma ngayo ndisiwa ngeKapa okay yabo so ndabe ndiyazi ntoni ingxaki yayo sezivini siqala ngayo uba the more mamdialyza phelelwa zila nto imithambo yabo so as much ufisa ukuba kamandi but awuyazi noba uva kamandi noba uvika kamandi yebo because ke yeyibuhlungu ndisiphila because abantu
bandethought into yoba yi-cancer, HIV. Ezi sigulo asifani ezi sigulo umbulazwe lo. Yabulala le into yethu yayidlala emkhulweni abantu bakho awe ngayo. Yazi mkhuluwa banoxela inyani esi sigulo sasingamo phaa ekhaya zange kube khona even nomuntu okay athi siyambona lo mjithi yasizama kodwa eke sisitraye nje siyotest mhlawumbe simeshi nala njengomuntu obencama yonke into in fact osancama yonke into wasondla wasizama into basibe nobomi but kakubekho umuntu but ke mkhuluwa kwindlela yofilish ba ufilisha njani ndike ndizibuza ba siya inoba ngalamini ndixelele noba ndikapa after so many years noba ndandifilisha njani. Yeah, because I think ndiqale ngeqiniseke kuflight aqonda yayibona ngoku imanyanyani le nto because khona friend yam phaa naye ke qha siyathanda ungathethi inyanga ngamaxesha amakhulu. So le friend yam ibize nomntu uyabo, so bathestwa ke bethu yonke into yayo yaba right, but xa bebizwa bethu wajika lo unikezelayo uyabo watshona embonini week. So hey ndazixelela mane ndizinto mna So because ngolo choma ngoku ayiphindanga yaphinda yaba right. yes ujika uncedo selulapha wena. Oh to find out lo mntana liponi bimrendela lo mntana bimenzela izinto uyabo. So ngoku ochomi but hey uyamnika akazophinda kunika into lo muntu uyabo. So kulapho ke lo mntana yosikwa, you understand. So kukabantu wena benza ibusiness ngalento thina siyingqabi kuthi, you understand. Ngoku lapho andiyazi noba ngincokola njani naye because of andiyazi izolo ndiyabaze ndithi hey man funde ndihleli apha endlini uthi hey ayifuna kubhetele kwaba yena hey awucingi uba uzawuvuka kusasa esibhedlele because andikwazi umbalisela mna yabo because andifuni ngathi ndamqalisela yabo because ubeyeqala kunam you understand uhlala yedwa phaa kwalinda umuntu wesibini dololo. So mna ndiyile ngaphandle kolanto yabo ndayinikwa intsoqa yabo. So ngamanye amaxesha nale yobana unga-owi umuntu nto right man mkhulu. I feel you. Yayibona we I feel you. kuright ndifumane nje ke ungakhumbuza abantu okolatha ndakunceda. yayibona we. So uhamba ufree. And look at indlela eyenzeke ngayo. Wow. Yafulfilla le feeling onayo. Kwaleqisa amon ongamaziyo ongayokulatha emva. Yeah. You know. I feel you, but Yeah. Sinawe bhuti sinawe. On a lighter note ke ngoku wathetha ngama-plus and I could feel okanye tell ngoba uyabathanda abantwana abantu bangabi ne-mistake bacinga fa babathande. Am I right? Mna ndithanda bantwana ndithanda abantu ba-around him. Yabona ndixokisele even nawe Davish nje basisazana sophinde ngandazi because I always make peace nabantu. Even apho ndihlala khona I don't create enemies. Yeah. Andingomntu mna wondlongondlo. Mkhulu. Yeah, hey. But ibali lakho libali elibuhlungu kodwa liphela libe inkuthazo. Ukumbuka ukuthi abantu bamnyama thina singabantu bamnyama izinto zisithele. Sithi zawukwenzeka ufumana ingcebiso ezininzi. Omnye athi ya endaweni ethile athi umnye endaweni ethile but
we have made a statement esithi yonke le nto uyifundile apha kuwo and you are the best person onocebisa omnye umuntu malunga nendlela because le ndlela ivuyo nguwe yahanjwa nguwe yabonwa nguwe mhlawumbi what would you say kumntu naye phaa ozathi xa ebukele le podcast ave ibali lakho nendlela oyambileyo and is suffering naye mhlawumbi yena ayonto because abanye iba ngenye into apha emzimbeni naye anide uba makubekho umntu ozodonate ukuze ube kanti uyaphila khona mhlawumbi amazwi onokukhuthaza laa mntu nomnye osesibhedlele ngoku umane ehambe i-treatment naye 3 times a week because I believe kuba i-expensive kwa eza cost zomane usiya esibhedlele 3 times a week mhlawumbi abanye banazimeans za-transport mhlawumbi abanye banayo kwamali yokuya mhlawumbi kwasesibhedlele so ndifuna nje mhlawumbi uthathe umoya nje kancinci and give us a message for that person there who's suffering the family member nomuntu emaziyo that is suffering. Okay. I think your podcast being abantwana. Okay, we'll have sound and then so amazwi nje angathini uthini ngetabet ndithi amazwi nje onowaphosa angathini lamazwi engakumane ndiwaphose ngodaveji ndithetha kwindaba qala yabantu abacinga into yobana icrime ingakubeka endaweni ungaba nethaven mhlawumbi nawe okanye ungazibona ungusomashishini okanye ungazibona ungomnye umntu mna yonke leminyaka mna ndandicimba into yobana khandiphume nanto mna kwicrime qha ndisike ndaphuma nokugula because of prison kaloku ayenzelwanga into yobana ibe yihotel prison isamente ephezulu isamente ecaleni isamente ephantsi uphindi ke ngoku ube sisibhanqa sifana nam uyabuya uzibethisa uyobethwa nobethwa ubuye uyikroko so ndizama ukuthi ke nomkhuluwa ndingamcebisa umntu mna ocimba into yobana le ndlela ibe yindlela nako nookrem namhlanje baneethaveni ayingolo hlobo ayikhange ibe ngolo hlobo ibe khona laa mali emva koko yamka qha babakhona abantu ababonayo lo mntu unepotential asinawuthi simbona into yobana uyazama simyekelela aphinda abuyele kulaa nto bavela abantu so ayocrime endime ngayo into yobana hayi ndikhule ngecrime ndaphi nam ndakwazi ukuzimela no endandiyifumene kwicrime iphelele kwicrime so awunawuzuthi icrime iyabhatala mkhulu ungafana ukhalengele akhona uyi-1 unotsho namhlanje naye bawufanga jongo so ndiyakucebisa wena mntu usesenechance ingangasikepha ebomini nasi isikolo thatha isikolo thatha ilizwi labazali ewe hayi yakunceda ebomini ayikho enye into yakunceda ke ebomini imbeko mazi umama senext utata senext ezisazi umamakho mazi ubhuta senext esazi umkhulu wakho that's the only thing ezakunceda ebomini ndiye ke ngodavid iLivingston iLivingston sisibhedlele esinye apha eBhayi esikhave i-Eastern Cape. Yabona xa ndithetha nge-Eastern Cape ndithetha Humansdon, Jeffreys Bay xa uza ngapha. Yabona ndithetha Havrenet, Janselville, Okliplat xa ndiza ngapha. Ndithetha Grahamstown, Alexandria. Zininzi. You understand? One xa Si-1. Esinalo matshini bokunceda. Yeah, sinalo matshini. Susa qha eSN Cape. Yes. Yo.
unelakha i-government hospital. I-government, yes. So kwezi ntsuku ndikubalisela ngazo nyangazo owaserheni nayo yeso ose Lord. Ose Jacksonville, ose and ukwinto ebuhlungu ke kwaba bako Humansdorp kukamasuku fumaniseke sibanike indawo zolala lapha eBhayi Because abakwazi uncedakala. no transport yabo ayifiki kwenzela bekufuphi. no efika transport ezibathathu Oh, ndiyabuva. so kubhlungu mkhulu wami ba yinto kumele ba uze kuyo because kaloku kukuphefumula kwakho iLivingston kisithwele mkhulu ine-unit ezintathu xa ndithi i-unit ezintathu ngamagumbi amathathu elokuqala igumbi lineebhedi ezi-6 6 so Tell nge-Eastern Cape yonke. eyesibini igumbi lineebhedi ezi-6 igumbi belilikhulu phaa leli naphuma kulo lineebhedi ezi-9 Eastern Cape yonke le ntetha ngayo ecaleni inegumbi liyi-1 for aba ke ngoku benza laa nto bekhe ndakubalisa Yes. li-1 so iminxane iba yi-infection because of afuna space Sondelelene. kodwa ke kuyo yonke loo nto leyo iLivingston khuluwa iyalwa Wow. abasister phaya Pick up. bayazilwela into yobana babe bengekho njalo le 19 years endihleli nabo phaya ngekhange ndibeke kukho ama-patient phaya awano-37 years asikhona nangoku ngabasister so phaya ke into enzekayo kukho ama-patient afakwa ngomvulo kukho ama-patient ahluliwe i-country patient fakwa ngolwesibini ulocal amixed nje kancinci so orhini aba bala bakufuphi but abakude bafakwa bonke ngolwesibini eyona nto ndingayizame ndiyithethe mkhulu wa ndithi abasister yho bayafuna uqatyela izandla nabagqirha balalini nedepartment zenu ningabantu asiphinde sinijonge kakubi asiphinde sikhalaze sindiqhayisa nje apha estage nandisebenzi siyawubona umsebenzi wenu nanku uphambi kwethu ndiphinde ke mkhulu wa ndiphinde ndithethe ku-Department of Health mkhulu wa singafanele sithi urhulumente akasebenzi kodwa lo rhulumente une-ambulance ayikhupha every day for wena iyokuthatha ikusesibhedlele iphinde ikugoduse lo rhulumente sithetha ngaye uthi xana kuthiwe unentso akuflayise ngejet akusesibhedlele asinawukwazi ke ngosithi hayi kumele simbulele kumele simbulele sithi ku-Department of Health ikhona into asenzele yona enkulu ngoba ndikhumbula kudala mkhulu ufika kwam kwento ze-renal kwakoomatshini abakhulu ababe-green phaya hayi kodwa ngoku nangona kodwa ke kusasokoleka kodwa noko sisimanjemanje uyasikwazi nawe usicofe uyafana nefowuni so ndizama ukuthi bayazama nangona bengade bafumane uncedo bayazama kube wesi khona xa benofumana i-unit indawo apho bangafumana bakwazi usebenza kahle bayasebenza so ndizama ukuthi naye uDepartment of Health ndiyamqhwabela izandla naye inkulu into andenzele yona mna namanye ama-patient ndithemba ke nakwamanye uzakwenza njalo mkhulu futhi ndiyafuna ungayilibali le ndawo yokubulela mhlawumbi ulibele njengoba sincokola nje mhlawumbi bakhona abantu ogcwele bebulele ngabo whether it's community whether it's family
andifuna uliphose nje loo nto ikhona into ekhoyo mhlawumbi entliziyweni yakho. Mkhulu unyanisile mkhulu. Yazi xa ungumntu ongenambulelo yazi uyafana nje nengenqe ekhiqizayo. Baza kuxelela ke phaa eBhayibhileni ethi awuthi umoya uthi qingapha awubheke ngapha uphinde wangapha. Ndiza ngothi ke umuntu ongenambulelo Injalo sele mhle emhlophe eyiyellow bomb but bakanambulelo besinokwenza ngeminye imizekelo sithi mhlawumbi idakuthi ke siye kuyelo bowlezi no sakuphethini ngathi andivanganga. Okokuqala mkhulu ngaphandle kwesupport kamama hayi ngophelele endlini la mama khanga nikhulise khandihlale naye mkhulu kodwa bengumama khanga yaxelela la sisi pha mama khange nangayiphini imini athi ayadika lo mntana lokho ndikuxelela nakozameko beke ndabalisa ngazo sure khangathi ayinguye lo wami lo manje sithi ndandimthi kodwa ndiyakuxelela ndizama ukuthi ke mkhuluwa ngaphandle kwala family yami noba intoni kodwa mkhulu family yami family akhona noyenza yona but ke ngaphandle kwayo because uyabona xa ndikhona ufumaniseke kunwatyiwe ungayi-understand ke ngoku yintoni le nto ba bengenandinceda because bayonwaba xa ndikhona kaloku uzisuvuyo ngoluvuyo mkhulu shati kaloku sendisitsho mkhuluwa but ke mkhuluwa ngaphandle kwabo yes bengeyonto yababulela support yabantu ebebe-round mna yazi mkhuluwa ubona uqwalasela mna ungacimba ifamily yami nila esitratweni kakhulu ngabantu engazalani nabo izihlobo le nto ndisithi wena tazethi yazi abomeni barayithi abantu xa bawuhlukana nabo ushiya uxolo ukwenzela into yobana nobana uthi umkile athi ujonga phansi aqonde inyawo lakho libeyamba akunidi bekubuza uba bingibani belapha uyabo because awushiyanga zithuko ushiye nje into nandi ebantwini so ndizama ukuthi ke mna abantu bakwazile undisapota for yonke le minyaka yonke including lamaplaza yabo andithanda ke endihambela kube west xa ndiphaya kula ndawo yabo nesibhedlele ke mkhulu yabona xa siphaya isibhedlele thina siyahluka bakoni kakhulu thina sisherisha izinto ezinzima because sihleli sithetha ngalo mthambo mincakala namhlanje ngaphuma igazi yabo uyayiphela kaloku besendixelelwe mahlamba namithambo kuthiwe yi-last ilanto yami yokugqibela nje so uphila unaloo nto uphila yokugqibela so siyazincokola ezo zinto so ngaphandle kwaba bantu uyabona mkhuluwa because mkhuluwa siyaqinisana naba bantu bambini siyaqinisana nje kancinci qha ke ngoku ndicela nje mkhuluwa ndike ndithethe nje ngendaba yaba bantu abacimba into yobana ungabi nayo into eyi-one ungabi kanti uluza ubomi bakho yazi kumnandi mkhuluwa ingangasusazi istatus sakho and kube west thina bantu bamnyama sinayo laa nto yobana ukubana ungangabi na okanye ungaphunyelwa izitho zakho awuzuba nguwe kanti ayikho nto leyo mkhuluwa that's why phaa kulaa renal yethu uyawufumaniseka umlungu akekho ngoku asinayo umlungu ube khona khawuleza waphuma because kuze yonke laa family yakhe kuze yonke laa family kwathestwa phaa sisenenzo laa mlungu thina andiyazi le mentality esinayo mkhuluwa into yobana ingathi ukuba nekidney one phelela uphelela akho nento leza kwenzeka abantu mkhuluwa abadonate abantu babaze ngaphambili bazozicheka abantu babanike abantu izintso okanye abantu mabaze nje bazozichaza bakwenzeka lento kum ingangaske kuthweni ngokuba
ukwenzela into yobana abantu bakwazi ukuphila ngoku ngawe sowungekho wena. Yiyo nanto endiqondayo into yobana ngabacela abantu ngaske babone kule family le ndingayaziyo mna mkhulu wam esuke yathi mhlaze mna ndangabikho cela izitho zam zonke nezana abantu abayi-4 baphilile ngalo mntu yi-1. 4 2 kidneys 2 lungs. So ndizama ukuthi ke mkhulu ibe yimini enkulu nakumlena. Ndiyanibulela nani bakhulu wam. Ndiyanibulela. That's beautiful. That's beautiful. I think mna ngoku umkhulu wam David usakhile wasifundisa isizwe wasibonisa umuntu ongafundanga okala baphinda afunde because kudla kwethu esiXhoseni umbe ngomde uyawucima umlilo. I mean today umuntu ozawuthi uyaphinda uyaphakama uyokwenza icrime namhlanje because of icrime owayenzayo uyenza lento uma ufakele izinto ezintsha utyiphile seziyi-30 ngemini for 3 months kuvala yonke into sekuphinde kubekho umuntu ozawucimba fanele icrime iyabhatala pha ngaphandle uba khawufunda kaphinde ufunde bantu uzomnyama enanto esizanayo ukuthi into yoba makhe siphakameni singabantu abamnyama ngoku siyonikela ngezitho zethu uyobhalisa abantu abamnamhla kwaphuma umphefumlo komntu andikho into ethile ziphume ikwazi unceda abantu uyava ngentso ngomntu oyi-1 kuphile abantu abayi-4. Imagine if sonke singathatha istand soba mna kanibhubhile noba inhliziyo noba into lapha kumayithatha yonceda umuntu elilizwe lingabanjani. Uba khange ukhuthazeke namhlanje uba khange ufunde awuphinde ufunde. Babukele bekunjani podcast siyacela into baniqhubeke ke nisixhase ingakumbi ubhuti lwana nimxhase ngakumbi mani ngokuthi nispread le video ukwenza ba iyofikelela kwabanye enanto siyifunayo ngayo. Sifuna into ba itrend lento ba zikwazi ukutshintsha isizwe zikwazi ukutshintsha umzomnyama uhloba zijonga ngale izinto ngoba sinemyth esinazi into ba xa ubhubhe unento ezishotayo awuzokwazi ba sisinyanya esiright. What if ubhubhe sowusikiwe ngenxa yeswekile umlenze uzaba sisinyanya esiright? So masiyiyeke lento simangayo because kucacile ba ayikho. Masifundeni ukusupportana sixhasane. Siyababulela bonke abantu abaye banceda ubhuti lona Luvuyo kwijeni yakhe ayihambayo ingakumbi abahlali ngoba kudla ngothi wesiXhoseni inkunzi intshontshelwa kokwayo ukuze ikwazi ukuphuma iyophinga pha ngaphandle ikwazi ukwandisa ubuhlanti. Ngalo mazwi okanele umsasazi odumo unyana kaMamsukwini ugalele wagalela kwade sekophuka neyasekhohlo maze nethole masibabhabhayise sithina kasibabhabhayisa ibuyile